מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ג עמוד ב'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לעילוי נשמת אמי מרתי בת יבדל לחיים טובים ר' ברוך, וואס היינט איז די דרייסיגסטע יארצייט. זאגט די גמרא, תנו רבנן, דאס הייסט אונז האבן געלערנט יעצט ביז יעצט דעם ענין פון שיעורים, האט מען גערעדט די ענין פון טומאת אוכלין, מען האט גערעדט פון טומאת הגוויה, מען האט גערעדט פון אנדערע שיעורים, איז יעצט גייט די גמרא ארומרעדן דעם ענין פון שיעור חלה, ס'הייסט דא א מצוה ווען א מענטש מאכט א טייג, זאל ער אראפנעמען חלה פאר די כהן. איז יעצט די שאלה געווען וואס איז די שיעור פון דעם, דאס הייסט אונז ווייסן דאך אז נישט פון יעדע טייג דארף מען אראפנעמען חלה, נאר עס מוז זיין א געוויסע שיעור. איז די גמרא גייט יעצט ארומרעדן וואס די שיעור פון ווען דארף איך אנהייבן צו אראפנעמען חלה. זאגט די גמרא, תנו רבנן, ראשית עריסותיכם, אין די פסוק שטייט ראשית עריסותיכם, ס'הייסט בלשון רבים, אין אמת'ן אריין וואלט געקענט שטיין ראשית עריסה, אין אנהייב פונעם טייג, וואס שטייט די תורה ראשית עריסותיכם בלשון רבים, און אויך פשט איז עריסותיכם יענע באקאנטע טייג, ס'הייסט יעדער ווייסט כאילו פון וועלכע טייג מ'רעדט דא, זאגט די גמרא, פארוואס רעדט די תורה אזוי? זאגט די גמרא, ווייל כדי עיסותיכם, ס'קומט ארויסצולערנען די שיעור איז אזוי ווי ענקערע עיסה, יעצט וכמה עיסותיכם, וויפיל, וואס די שיעור פון ענקער עיסה? זאגט די גמרא, כדי עיסת המדבר אזוי ווי די עיסה וואס מ'האט געהאט אין די מדבר. וכמה עיסת המדבר, למעשה וואס די עיסה פון די מדבר? זאגט די גמרא דכתיב והעומר עשירית האיפה הוא, ס'הייסט מ'רעדט דא פון די מן, וואס שטייט דארטן די עומר, ס'הייסט די מן ווערט אנגערופן בעצם וואס איז געווען די שיעור פון א עומר, וואס דאס איז געווען א צענטל פון א איפה, ס'הייסט לאמיר דאס אביסל בעסער מסביר זיין, הייסט די עומר איז בעצם א נאך, ס'הייסט דאס איז געווען די שיעור פון די מן, די מן איז געווען איין עומר, יעצט למעשה צו כדי צו פארשטיין וויפיל איז געווען למעשה, איז לאמיר מאכן דעם חשבון אזוי, די פסוק זאגט, והעומר, די מן איז געווען עשירית האיפה, איז געווען א צענטל פון א איפה, הייסט דאס ווייסן מיר, אז א איפה האט אינעווייניג אין זיך דריי סאה, אזוי האבן מיר געלערנט אין פריערדיגן עמוד, אז יעדע סאה איז געווען די סאה מדבריות, וואס דאס איז געווען די צייט פון משה רבינו האט יעדע סאה געהאט אין זיך 144 ביצים, אויב אזוי אז איך ווייס אז איין איפה איז דא אינעווייניג דריי סאה, מאך איך דריי מאל 144, קום איך אן צו 432, און ממילא ווייס איך אז אין יעדע איפה, וואס דאס איז בעצם געווען צען פארשענס פון מן, איז דא אינעווייניג 432 ביצים. יעצט למעשה אונז ווילן דאך וויסן וויפיל איז געווען אין איין פארשען פון מן, האט די תורה שוין געזאגט והעומר עשירית האיפה, איין פארשען מן איז געווען א צענטל פון די איפה, אויב אזוי נעם איך די איפה וואס איז געווען 432 ביצים, איך מאך עס דיוויידעד אין טען, ווייל יעדע פארשען פאר זיך, אויב אזוי קום איך אן צו פארטי טרי פוינט טו, קומט אויס אז יעדע פארשען פון מן איז געווען פארטי טרי פוינט טו ביצים, דאס איז געווען די וואליום פון יעדע פארשען פון מן. איז זאגט די גמרא מכאן אמרו, פון דא לערן איך ארויס אז ז' רבעים קמח ועוד, איז יעצט וויל איך עס נעמען צום נעקסטן שיעור, אז איך ווייס יעדע פארשען איז געווען פארטי טרי פוינט טו, יעצט איז דא נאך א שיעור וואס הייסט די רובע, איז יעדע רובע האט אין זיך זעקס ביצים, אויב אזוי קען איך יעצט מאכן די פשוט חשבון, אז וואס, איך האב פארטי טרי פוינט טו, איך מאך עס דיוויידעד אין סיקס, אויב אזוי קום איך אן צו סעווען פוינט טו, איז ווייס איך אז סעווען פוינט טו רובע, ווי די גמרא רופט עס אן, ז' ועוד, דאס איז געווען די שיעור פון יעדע פארשען פון מן, דאס הייסט אז איך וויל עס וויסן אין ביצים האב איך פארטי טרי פוינט טו, אז איך וויל עס וויסן אין רובע איז עס סעווען פוינט טו. איז זאגט די גמרא, אבער שהן ו' ירושלמית, אז דו ווילסט עס ווייטער רעכענען, למעשה שפעטער האט מען דאך געטוישט, מען האט דאך געמאכט גרעסער די סאות, און ממילא פשט די רובע איז דאך אויך געווארן גרעסער, אויב אזוי אז איך וויל אראפנעמען דארף איך אראפנעמען איין זעקסטל פון די סעווען פוינט טו, קום איך אן צו ו' של ירושלמית, האב איך ו' של ירושלמית, אז איך וויל קומען צום נעקסטן שיעור וואס דאס איז געווען די ציפורי, אויב אזוי נעם איך אראפ נאכאמאל א זעקסטל, שהן ה' של ציפורי קום איך אן ביי פינף של ציפורי. זאגט די גמרא מכאן אמרו, פון דא זאגט מען, פון דא קומט דאס וואס מען זאגט, האוכל כמידה זו הרי זה בריא ומבורך, א מענטש וואס עסט כשיעור מן, דאס איז איינער, אזא איינער איז בריא ומבורך, ס'איז געזונט, עס איז דאס די ריכטיגע וועג וויפיל א מענטש דארף עסן, יתר על כן, אז א מענטש עסט מער ווי דאס, רעבתן, ווערט שוין אנגערופן א רעבתן, פחות מכאן, אז דו עסט ווייניגער ווי דעם, מקולקל במעיו, פשט ער איז שוין פארדארבן, ס'הייסט מקולקל במעיו, ס'הייסט די עכטיגע שיעור, וואס די געזונטע שיעור וויפיל א מענטש זאל עסן, דאס איז די שיעור אזוי ווי די מן איז געווען. זאגט די משנה, אנשי חצר ואנשי מרפסת, אז איך האב געהאט מענטשן וואס האבן געוואוינט צוזאמען, איך האב געהאט די אנשי חצר מיט די אנשי מרפסת וואס האבן געוואוינט צוזאמען, דאס הייסט יעדער האט פאר זיך געמאכט א אייגענע עירוב, דער פון אונטן האט געמאכט א עירוב, דער פון אויבן האט געמאכט א עירוב, נאר וואס ששכחו ולא עירבו, צוזאמען, דער פון אויבן מיט פון אונטן, צוזאמען האבן זיי נישט געמאכט קיין עירוב. יעצט היות בעצם איז דא דא א טרעפ, ס'איז דא דא א לייטער וואס קאנעקט בעצם די פון אויבן פון אונטן, וואלט איך אפשר געהאט א הוה אמינא אז איינער אסר'ט אויפן צווייטן. זאגט רש"י גלייך, ניין, אז א לייטער קען איך קוק איך אן אייביג לקולא, ממילא קען איך עס אנקוקן אדער ווי א פתח, אדער פארקערט איך קען עס אנקוקן אזוי ווי א מחיצה. און ממילא זאגט רש"י וויבאלד די גאנצע מרפסת איז געווען העכער ווי צען טפחים, אויב אזוי זאג איך, די פראבלעם אז איינער זאל אסר'ן אויפן צווייטן דאס האב איך נישט, ווייל איך קוק אן יעדער אזוי ווי א חצר פאר זיך אליינס. און ממילא זאגט די משנה יעצט, כל שגבוה י' טפחים, טאמער איז דא זאכן וואס ליגן אין די חצר, טאמער זענען זיי הויעך צען טפחים, למרפסת, באלאנגען זיי צו די מרפסת, הייסט די מענטשן פון די מרפסת קענען אראפלייגן זאכן דארטן, פחות מכאן, אבער טאמער די זאך, די אבזשעקט, די עמוד איז ווייניגער ווי צען טפחים, לחצר באלאנגט עס צו די מענטשן אין חצר, ממילא זיי קענען זיך נוצן דערמיט. חולית הבור והסלע, טאמער כ'האב א בור, דאס הייסט כ'האב ערד וואס מ'האט ארויסגענומען פון א בור, והסלע אדער א שטיין וואס ליגט אין די גארטן, ווייטער, גבוה מעשרה טפחים למרפסת, טאמער זענען זיי הויעך צען טפחים באלאנגען זיי צו די מרפסת, פחות מכאן, טאמער זענען זיי ווייניגער פון דעם, לחצר, באלאנגען זיי צו די מענטשן פון די חצר, ממילא זיי קענען זיך נוצן דערמיט. זאגט די משנה אבער במה דברים אמורים בסמיכה, ווען זאג איך אז וואס? אז א זאך וואס איז הויך צען טפחים, אז ס'באלאנגט צו די מענטשן פונעם מרפסת, דאס איז דווקא בסמיכה, ס'איז נאנט צו די מרפסת, אין אזא פאל זאג איך אז ס'באלאנגט צו זיי, אבל במופלגת, אבער טאמער ס'איז אוועקגעריקט, דעמאלט זאג איך אפילו גבוה י' טפחים, אפילו די עמוד איז הויך צען טפחים, נאך אלץ זאג איך לחצר ס'באלאנגט צו די מענטשן פונעם חצר. זאגט די גמרא ואיזו היא סמיכה, וואס למעשה מיינט נאנט, ווען זאג איך אז ווען ס'איז אוועקגעריקט דעמאלטס ווערט עס א פראבלעם, זאגט די גמרא כל שאינה רחוקה ארבעה טפחים, יעדע זאך וואס איז נישט אוועקגעריקט מער ווי פיר טפחים, דאס הייסט ס'איז נענטער ווי פיר טפחים אוועק פון די מרפסת, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, אבער טאמער ס'איז אוועקגעריקט מער ווי פיר טפחים, אפילו ס'איז הויך צען טפחים, נאכאלץ זאג איך ס'באלאנגט נישט צו די מענטשן פון די מרפסת, און ממילא ס'איז א חלק פון די חצר, און נאר די מענטשן פון אונטן קענען זיך נוצן דערמיט. איז זאגט די גמרא יעצט אזוי, פשיטא דאס איז פשוט, לזה בפתח ולזה בפתח, אז איך האב למשל א קליינע חצר אדער א קליינע דורכגאנג עפעס א צווישן צוויי חצרות, און ממילא לזה בפתח ולזה בפתח, ביידע פתח פשט איז אזוי ווי א טיר מען קען לייכטערהייט אדורך גיין, ס'איז דא א קליינע ווענטל דארטן, די חלק אינמיטן וואס ליגט צווישן די ביידע חצרות איז עקסעסיבעל צו ביידע חצרות די זעלבע, ס'הייסט די פון לינקס מיט די פון רעכטס האבן ביידע די זעלבע לייכטקייט אנצוקומען צו יענעם רשות. זאגט די מש זאגט די גמרא, דאס איז פשוט אז וואס היינו שבין היינו חלון שבין שתי חצרות, דאס איז די זעלבע דין ווי א חלון שבין שתי חצרות, אזוי ווי דארט האט מען געזאגט אז ס'איז אסור, אז וויבאלד די פענסטער למעשה באלאנגט דאך צו ביידע שכנים די פון לינקס און די פון רעכטס, און ממילא זאג איך אז דאס איז אסור, און ממילא זאגט די גמרא אזא פאל טאמער ביידע האבן לייכט עקסעס צו יענעם חלק, וויבאלד ס'איז בעצם א רשות וואס באלאנגט צו ביידע מענטשן, ביידע מענטשן קענען פונקט אזוי לייכט אריינקומען דארטן, און ממילא טאמער מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב אוודאי באלאנגט עס נישט צו קיינעם נישט און מ'קען נישט טראגן דארטן. טאמער כ'האב אבער לזה בזריקה ולזה בזריקה, פאר ביידע איז די זעלבע שווערקייט, דאס הייסט ביידע, ס'איז דא א לאמיר זאגן א אבדזשעקט אינמיטן וואס איז הויעך צען טפחים, איז ביידע מוזן מאכן זריקה ארויפצולייגן זאכן דארטן, דאס הייסט זריקה מיינט נישט דווקא ארויפצואווארפן הויעך, נאר פשוט יעדע זאך וואס איז העכער ווי צען טפחים מוז זיך שוין אויפהייבן רופט די גמרא דאס אן לזריקה, און ממילא וויבאלד ביידע שכנים האבן די זעלבע קאנדישאנס, ביידע מוזן עס מאכן לזריקה, זאגט די גמרא דאס איז אויכעט פשוט, אז וואס היינו כותל שבין ב' חצרות, דאס איז די זעלבע זאך ווי א כותל וואס ליגט צווישן ב' חצרות, וואס מען האט קלאר געזאגט דארטן אז יעדע איינער פון די שכנים קיינער קען נישט נעמען א זאך אראפ פון די וואנט און צוריק אריין ברענגען אין זייער חצר, אדער פארקערט ברענגען פון זייער חצר ארויפלייגן אויפן וואנט טאר איך נישט, פארוואס וויבאלד די וואנט בעצם האבן ביידע א עקסעס צו דעם, און ממילא זאג איך אז ס'איז אסור פאר יעדעם איינעם זיך צו נוצן מיט די וואנט. נאך א זאך זאגט די גמרא, זה בשלשול ולזה בשלשול, וואס איז טאמער איז דא א לאך צווישן ביידע חצרות, יעצט כדי אריינצולייגן א זאך מוזן ביידע מאכן שלשול, דאס הייסט צו זאגן ביידע מוזן אראפלאזן א זאך מיט א שטריק דארטן, מען זאל קענען אראפלייגן זאכן דארטן, דאס הייסט ביידע האבן בעצם די זעלבע קאנדישאנס, זאגט די גמרא היינו חריץ שבין ב' חצרות, ווייטער דאס איז נישט קיין שום שאלה, דאס איז די זעלבע שאלה, דאס איז די הלכה פון חריץ שבין ב' חצרות, אז איך האב א לאך צווישן ב' חצרות, האקט דאס אפ צווישן ב' חצרות, אזוי ווי די גמרא זאגט באלד, אז טאמער ס'איז פאר איינעם לייכטער פאר איינעם שווערער באקומט עס דער וואס איז לייכטער, אבער טאמער ביידע האבן די זעלבע קאנדישאנס, דעמאלטס אוודאי קען עס קיינער זיך נישט נוצן, ממילא זאגט די גמרא די אלע פעלער, דאס איז פשוט, דא ווייס איך שוין קלאר וואס די הלכה איז. יעצט וואס איז אבער לזה בפתח ולזה בזריקה? טאמער כ'האב אזוי. פאר איינעם איז עס בפתח, ס'הייסט פאר איינעם איז עס לייכט זיך צו נוצן, ולזה בזריקה, און פאר די אנדערע איז עס שווער זיך צו נוצן, דאס הייסט אז דער פון לינקס, וויבאלד ס'איז כמעט אויף די זעלבע הייט ווי זיין חצר, פאר אים איז עס בפתח איז עס לייכט צו נוצן, אבער דער פון רעכטס בזריקה ווייל פון אים זיין חצר איז נידריגער, אויב אזוי קומט אויס אז ארויף צו לייגן זאכן דארטן מוז ער מאכן זריקה. זאגט די גמרא, היינו דרבה בר רב הונא, דאס איז שוין א זאך וואס מען האט שוין געלערנט וואס רבה בר רב הונא האט געזאגט בשם רב נחמן אויף דף ע"ז עמוד א', אז איך האב א וואנט, וואס די וואנט גייט אדורך צווישן ביידע חצרות, איינע איז העכער ווי די אנדערע, זאג איך עס געב איך עס פאר דעם וואס די חצר וואס איז הויך, ווייל פאר אים איז עס נוח להשתמש, פאר אים איז עס לייכט צו נוצן, ווייל פאר אים איז עס כמעט אויפן זעלבע הייט ווי זיין חצר, איך געב עס נישט פאר דעם פון אונטן ווייל פאר אים איז א געהעריגע וואנט. און ממילא זאגט די גמרא אזא פאל האב איך אויך נישט קיין שאלה, דא ווייס איך שוין וואס די הלכה איז. יעצט לזה בפתח לזה בשלשול, וואס איז פארקערט? אז וואס לזה בפתח, פאר דער פון אונטן פאר אים איז עס באקוועם זיך צו נוצן ווייל פאר אים איז עס כמעט אויפן זעלבע הייט ווי זיין חצר, און פאר דער פון אויבן איז בשלשול, דער פון אויבן דארף אראפלאזן, איז די שאלה איז ווייטער, וועם געב איך די זאך וואס גייט אדורך צווישן ביידע חצרות? זאגט די גמרא דאס איז אויך פשוט, היינו דרב שיזבי אמר רב נחמן, דאס איז רב שיזבי בשם רב נחמן, וואס אונז האבן געזאגט אז וואס, אז איך האב א לאך וואס גייט אדורך צווישן צוויי חצרות, פאר איינעם איז די לאך צען צען טפחים, פאר די אנדערע איז עס ווייניגער, געב איך עס פאר דעם וואס איז ווייניגער, ווייל פאר אים איז עס לייכטער זיך צו נוצן דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, ממילא ווייטער דאס נישט קיין שאלה נישט, נאר וואס, דא וואס איז מיין שאלה, ווען הייבט זיך יא אן צו פרעגן, עס הייסט לאמיר אביסל צוריק גיין, איז ביז יעצט האבן מיר געפרעגט די ערשטע דריי שאלות איז געווען אז ביידע שכנים האבן געהאט די זעלבע קאנדישאנס, פאר דעם איז געווען לייכט פאר דעם איז געווען לייכט, פאר דעם איז געווען בזריקה פאר דעם איז געווען בזריקה, פאר דעם איז געווען בשלשול פאר דעם איז געווען בשלשול. די נעקסטע חלק איז געווען אז פאר איינעם איז לייכט און די אנדערע דארף מאכן א פעולה, די אנדערע דארף מאכן אדער זריקה אדער די אנדערע דארף מאכן שלשול, דאס איז אויך געווען פשוט. יעצט וואס די גמרא פרעגט איז אנדערשט. די לעצטע זאך וואס די גמרא פרעגט איז אזוי, לזה בשלשול ולזה בזריקה מאי, וואס איז טאמער פאר איינעם, איינער מוז מאכן שלשול, דער פון לינקס, פאר אים דארף ער מאכן דארף ער אראפלאזן א זאך, ס'הייסט ס'איז העכער צען, זיין חצר איז העכער מיט צען טפחים, פשט איז מוז ער אראפלאזן א זאך צו דארטן, ולזה בזריקה, און פארקערט דער פון אונטן, זיין חצר איז נידעריגער ממילא דארף ער אויפהייבן א זאך ביז ארויף, און ממילא, דא איז די שאלה פון די גמרא, קוק איך אן אז שלשול אקעגן זריקה הייסט שלשול א לייכטע זאך, און ממילא זאג איך איך געב עס פאר דעם וואס דארף עס פשוט אראפלאזן, אדער זאג איך שוין ניין, אויף דעם זאג איך נישט אז שלשול אקעגן זריקה, למעשה ביידע מוזן מאכן א פעולה, אויב אזוי דער חלק אינמיטן באלאנגט נישט צו קיינעם נישט. זאגט די גמרא אמר רב, זאגט רב, שניהם אסורין, האלט רב אז ניין, שניהם אסורין, היות אז וואס, אז למעשה ער מוז מאכן א פעולה, ער מוז דאך אראפלייגן, ממילא קען איך נישט זאגן אז פאר אים איז עס לייכטער ווי די אנדערע, און ממילא זאגט רב אז שניהם אסורין. מה שאין כן ושמואל אמר, שמואל זאגט, נותנין אותו לזה שבשלשול, איך געב עס פאר דער פון לינקס וואס ער דארף נאר מאכן שלשול, פארוואס, שלזה תשמישו בנחת ולזה תשמישו בקשה, די שלשול אקעגן ארויפווארפן אקעגן זריקה איז שלשול אסאך לייכטער, און ממילא אונז האבן געלערנט וכל דבר שתשמישו לזה בנחת ולזה בקשה נותנין אותו לזה שתשמישו בנחת, זאגט שמואל, היות פאר דעם איז עס בנחת, פאר די אנדערע איז עס שווערער, ס'הייסט איז עס קשה, און ממילא זאגט די גמרא אזוי האבן מיר שוין פריער געלערנט אז א זאך וואס איז לייכטער פאר איינעם איז שווערער פאר די אנדערע געב איך עס פאר דער וואס איז בנחת, און ממילא זאגט שמואל אז שלשול אקעגן זריקה איז שלשול אסאך לייכטער, און ממילא רוף איך דאס אן נחת, און ממילא קען איך עס אים געבן, מה שאין כן טאקע אין די פריערדיגע פעלער, דארטן קען איך נישט זאגן אזא זאך, מילא טאמער ס'איז געווען פאר איינעם לייכט, געב איך עס טאקע דער וואס איז לייכט, אבער די ערשטע דריי פעלער האבן ביידע געהאט די זעלבע קאנדישאנס, ביידע האבן געהאט לייכט, ביידע האבן געהאט שווער, און ממילא אזא פאל קען איך נישט זאגן אז איך געב עס פאר איינעם פון זיי, אבער זאגט דער שמואל אז שלשול אקעגן זריקה קוק איך אן שלשול אזוי ווי ס'איז די לייכטע זאך, און ממילא געב איך עס פאר דעם וואס ער דארף נאר מאכן שלשול.